Nyob toj siab no yog nqhis fawm ua ne, ntshe tau mus yaum ob niag phooj ywg seb puas khoom nroo no fawm os. Ntshe yuav mus yaum hov, hnub no nqhis fawm kawg thiab na. Twb yog tshav tom no ntag, twb yog tshav no ntag. Kuv nyob tsev na, ces kawg qhov rooj li xwb. Qhib qhov rooj kiag li tod. Nyob kawg. Thov txim, thov txim, thov txim, tsoo koj taub hau thiab. Mob tsi os? Tuaj mob tsi cas tsis mam hais, khob qhov rooj rau luag mob luaj li. Tim kho dab tsi na, tsis paub twb tam sim no nyob pem toj siab no khuv siab, yuav mus an fawm na nroo na. Twb tsis paub lus yuav mus noj fawm tau li cas no? Koj xav txhawj dab tsi na kwv na, nej tib no kawm tiav los yawm los na. Txhawj dab tsi na, tib na, kawm tiav los yawm los na, mus txog nrad ces koj tib hais me xiam los ces ua los ces kuv pom xeeb kawm tiav dai hauv los na. Li tshais plab ces mus kuj mus mas, yog muaj koj tus kawm siab siab los ces tej zaum yuav tau noj na. Los wb nrog noj fawm. Pov fev hnub no tsheb plab kawg, yog leej twg txawj lus ces pais yuav pais thiab. Mus twb muaj tus tij laug tuaj yaum es mus, yog twb kawm tiav dai hauv li. Pais pais thiab. Tsheb plab, tsheb plab no tau noj qhov tsi. Ceev mas, ceev. Tuaj sab so me rau pais. Kuv tsis sab ne, kom kuv sawv sab. Cas tsis txaus siab rau koj na, ntshe tsam mus koj xaj tsis tau fawm peb noj, peb tua tshaib los tsis txog tsev xwb os. Txhawj kuv na, kuv twb kawm tiav dai hauv los na. Txog nrad ces kuv xaj ces lawv ua kiag peb leeg ib leeg taig na. Koj xaj tsis tau peb tua tshaib koj lav na. Koj txhawj na, kuv mas ib xaj na yeej tau kiag peb taig nqaij npua kiag. Tam sim no noj nqaij nyuj ces xaj kiag ntawd, peb taig nqaij nyuj no na. Nqaij nyuj tus tawv no, nyuj koj niam. Kuv noj txog ces kuv tias me xiam, mov nplaum an peb taig, peb an rau plab mus tsev no ces cov zoo siab nrho los tsev pem toj siab no ces noj xwb. Ntau mus tov tom no ces tsheb plab mus no. Ob tug kwv, tuaj ub no tuaj ko taw sab dhau, nroog nyaj txog nroog thiab yog. Tsheb khiav vig vig tej ntawd tuaj nroog yog. Tsheb plab nroog ces peb mus kom me xiam thiab peb xiam, peb tag fawm peb noj yog. Kuv txawj ho, kuv pliag kuv mam ua hais kiag. Kuv mam hais. Lawv sau tias puv cas Hà Nội no. Kuv paub cov lus no kawg. Lawv sau tias puv cas Hà Nội no. Cov no cov lawv cav tias qab qab no thiab yog. Noj kiag ob taig no na, lawv ua kiag ob taig txawb hauv no na yog. Noj es noj taig no yog. Noj taig no yog, noj taig no. Tuaj txog chaw lawm na ces zaum no kuv mam mus hais kom lawv ua kiag peb tais fawm, nqaij npua los peb noj xwb. Kov mus, kuv hais, kuv kom xaj peb tais peb noj yom. Ua plaub tais fawm peb as na, peb as kom rau qab. Kuv twb hais tau peb tais fawm los na. Puas qab thiab, puas qab, qab yom. Kuv tus, peb kuv coj yom, kuv haib na. Ntawd na, peb tag fawm na, kuv coj na. Peb tag no ces thooj nkaus yom, tas tas tias peb yam noj na. Ces koj tas no koj me tsam koj tshaib plab noj ntau no. Kuv twb loj, kuv twb hlob kuv noj tsawg. Me xwm tsis muaj diav ho yom. Tej zaum lawv cov no lawv ua no. Tsis muaj diav noj nyuj npaum no, nqus los cas na, kub npaum no cas tau nqus qab he tau tau. Yom. Ntau tshaib plab no tsuag mus tsev os. Cais kuv tub ntse neb ruam na. Neb yuav xuav dab no. Ntaub so, tsis so quav na, so quav nyob, tsis so quav. Tais tsis tau, tais tau. Koj tais na, tsis yog ua li no, lawv ua no mas lawv muaj ob tug no ua li no, tais no mas noj li no. Mas rau, rau mas noj no nej xwb es cas qab. No na, cov no na, cov no lawv noj nab pas ces. Yog na, cov no yog cov xej no. Ua koj rau koj tais os. Cov no twb yog cov peb Hmoob ces yog qab tshaj plaws noj tas ces yus tsis nco pob yus thiab kuv kheej thiab qab tiag. Koj cov tsheb no, cov zis, cov no cov zis ntsev na, cov zis ntsev rau kom qab. Ub, ntshe peb nyob tau seb no kua txob nkaus ntshe kuv lam txom kua txob. Tsis muaj diav hais na. Hwj no hwj dab tsi ne? Koj ces lam thuam wb xwb, lam wb tsis paub rau tej no tab koj tseem thuam tshaj wb, koj ces nyob rau thaj me puas thaum laus ntawm qhov yug los. Twb no txog tau ces nej saib nej ntsej muag seb tej zaum yuav ruam. Ces tej zaum qhia lus Nyab Laj ne, qhia lus ob hnub tsis muaj kuv nej mus noj fawm nej thiaj tau noj yom. Ces yam kuv tsis tshua cwb, yog koj qhia no tom kuv muab kuv maiv nqhis ua kuv thiaj cwb. Kuv qhia los tias mus ib yam txog nram nroog yam na. Txog nram, yog noj twb yuav tiav ces kuv qhia lus Nyab Laj rau nej, nej nram nroog nej thiaj tsis tuag tshaib na, nej tas tas ne. Mus txog nram nroog na, ces yus noj fawm na, hais no na, mej xwm, tsis yog, mej xwm, laj, plaub, tais fawm, rau peb as, rau plab. Koj hais lus dum doj dum dws koj puas yog? Hnov dab tsi na kwv na? Kuv yog hais ntawd mas. Cas thiaj tsis yog na. Kuv pab pab kuv mus txog tom mej xwm na, kuv twb tias mej xwm, laj, plaub, tais fawm, peb as, rau plab. No no dab tsi na, tam sim no noj tsau npo na. Kuv tseem nqus nkaus kuv no kuv, kuv ces tsis pub seem ntawd na kuv ne. Twm nyiaj na. Ces koj hu kuv tas niam tais tuaj no. Niam tais qhov twg na? Kuv xaj nkawm peb noj fawm na, niam tais qhov twg? Tais lawv tuaj qhov ncauj na. Qhov ncauj cas muaj niam tais na, peb noj fawm na, hais tias koj yuav ruam na. Niam tais na, niam tais tuaj na. Niam tais dab tsi na, cas pheej tias niam tais. Lub ntsiab kiag vim niam tais. Saib iav mas. Iav saib. Niam tais los xwb. Niam tais, hais tias fawm loj qhov ncauj. Niam tais. Lawm na. Tsis mas. Tso yuav no xwb na, yus npaj yuav noj, kuv yog tsis paub ces kuv caum tuaj noj na, nej paub kuv mam xa lawv ua kom qab tshaj no na. Tau pais yom. Ob tug kwv, tus hlub hu tuaj li kom ib tag tus hlub noj kuv xa na. Mẹ sẽ ăn đây, ăn hay mang về noj đấy. Neb puas tau rau plab no tus kwv? Rau ces no peb tsev deb deb mam mus ko taw mus yom. Mus tus npaj na yog tias neb xav tuaj nram nroog ne noj cov qab na, cov fawm qab thiab cov zaub mov qab na. Kuv cav hais kuv peb tuaj na kuv mam xa mus ces lawv ua los peb noj xwb na. Yog ntawd lwm npaj yog koj tsis tuaj, yog koj yuav qhia lus ces ib pliag koj qhia kom tas rau wb, lwm npaj koj tsis tuaj wb thiaj tau noj. Nws tsis nab pas tawm twb qhia neb ces ua tib npaiv ua qhia neb xwb na. Pog laus ăn ib teg no los? Tsis yog me xiu. Ăn ib teg. Làm ib tais, làm ib tais, làm ib tais fawm rau. Ăn, ăn, rau plab mus tsev. Hnov koj hais cov lus Nyab Laj no txawv kawg, tag zaug hnov tsis tau paub li. Txawv li cas na, cov no ces thiaj yog cov yus kawm kawm tawm los mas, cov no thiaj yog cov hiện đại. Wb nyob ua ke los txog txij no, koj ntsia tsis pom txoj kev hlub.